أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين. وبعد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Мехкахой. ХӀанз тӀехьагӀа вай цига даьржа цхьа къамаьл да. Из къамаьл хийла боккхийча наха дувц, зерате Ӏохайша багӀаш бола. Хийла Ӏаламнаха дувц, ахӀлу суннах болаш бола, ашӀари Ӏакъидатах болчар, тӀарикъатах бохкачар, шафиӀи мазхӀабах болчар. ТӀаккха дӀа ваххабистах болча наха цар из дувцарг-м ховш ма дий, муӀтазилаташа дийцарг ховш да. Из чӀоагӀа шога хаттар да, из хаттар малагӀдар да: пайхамара даи нанеи бусалба хиннадий? Пайхамара даи нанеи керастал даь хиннадий? Пайхамара да-нана жожагӀате я, ялсмале да? Яхаш дола хаттар да из. ВаллахӀи, саго оттаде дезаш хаттар дацар из эггара хьалха. Хаьдда Къуръан чухьа а, суннатагахьа а уммата барт тайна, делахь жожагӀате бахаб яхаш дола къамаьл хилча а, бусалба хиннабац яхаш дола къамаьл хилча а хьаде дезаш дацар из. Но амма бакъда Къуръано хьаяхаш дари, пайхамара суннато хьаяхаш дари, ахӀлу суннах болча Ӏаламнаха барт тайна латташ дола, кертера долаш дола жоп цхьацца болча Ӏаламнаха ца ховш лелха жопаш, цхьацца болаш бола мунафикъ наха харцахьа деш дола жопаш дӀадаьнначул тӀехьагӀа, пайхамара да-нана, Адам пайхамарах хьатӀакхаччалца хьа мел боагӀаш бола пайхамара дай, уж бусалба хилар, уж ялсмале баха хинна хилар. Из хаттар дуккхаза этта да. ЛаьрххӀа из хаттар даьржа эттача хана, из хаттар белгалдаьд Хьафиз Джалалуддин СуютӀи яхаш волча имамо. Тахан бусалба наьха календарах 1439 год да-кх вай. Из веннав 911 году. Цун маӀан фуд вай? Цун маӀан да 530 шу хьалха дӀакхелхав из. Ялх жай яздаьд цо пайхамара даи нанеи бусалба хилар белгалдеш. Царна юкъера тӀеххьара цо яздаь кертера жай да «مسالك الحنفاء في والدي المصطفى» аьнна цӀи йолаш. Цу чу йоах Хьафиз Джалалуддин СуютӀичо. Хьалха лоацца дийша болча наха, дешанза болча наха понятно а хургдолаш, ши бух Ӏобилла, цу шин бухага гӀолла СуютӀис хьадеш дола къамаьл доашургда аз. Укхо йоах эггара хьалха: «الحكم في أبوي النبي صلى الله عليه وآله وسلم أنهما ناجيان وليسا في النار، صرح بذلك جمع من العلماء ولهم في تقرير ذلك مسالك». Пайхамара да-нана бусалба хилари, уж жожагӀате ца хилари, уж ялсмале хилари боккхача Ӏаламнаха хьабелгалдаьд, хаьдда из иштта хинна хилара бохамаш да цар чӀоагӀа. Эггара хьалхара ши никъ ба вайна, йоах цо. Цу хӀара наькъа тӀа вай дӀатӀадахачул тӀехьагӀа уж бусалба болга хьахайташ бола ши никъ. Хьалхара никъ: «المسلك الأول أنهما ماتا قبل البعثة ولا تعذيب قبلها لقوله تعالى: وما كنا معذبين حتى نبعث رسولا». وقد أطبقت أئمتنا الأشاعرة من أهل الكلام والأصول والشافعية من الفقهاء على أن من مات ولم تبلغ الدعوة يموت ناجيا. Эггара хьалха пайхамар воацаш йолча заман чухь дӀакхелха ба из. АхӀлул фитрат оал шин пайхамара юкъе хинна йолаш йоах. Ӏийса пайхамар Дала сигала хьаийца, Даьла элча хьавалалехь 600 шу хиннай. ТӀаккха Ӏарбашка ИсмаӀал пайхамар дӀаваьлча, кхы а пайхамар вайта а вац, деррига дуненга вайта пайхамар Даьла элча мара вац. Цу юкъе байнаб уж. ТӀаккха цу юкъе байна болаш бола нах, уж ялсмале хилар Къуръано хьайоах: «وما كنا معذبين حتى نبعث رسولا». Цкъа пайхамар дӀа а вахийта аз, из пайхамар харц ваьржа мара жожагӀате бохийтаргбац аз, уж мел боацараш ялсмале ба, йоах Дала. Из иштта хилар ахӀлу суннах болаш бола ал-АшаӀира, ШафиӀий мазхӀабах болаш бола имамаш, усулийнаш, фукъахӀааш, мухьаддисинаш, массане барт тайнаб цар из иштта хилар. Цхьацца болаш бола нах дӀаюстар баьхача ахӀлул бидаӀ, ахӀлу суннах болчар барт тайнаб оал вай цох. ТӀаккха цу чу болх вай уж. ТӀаккха цхьаккха доказательство езац хьона, тӀаккха пайхамара да-нана кераста хиннадац уж тӀаккха. ХӀана, керастал даь дац цар, ер де аьнна хӀама аьнна дац цаьрга. Цу чу болхаш хул хьа из тӀаккха. Кхоачам болаш ма хулий хьона из. Кераста ала цхьа пайхамар харц ваьчох мара, акхарга хӀама аьнна дац Дала. Из лохагӀа дола далил да. Из кхоачам болаш ба уж ялсмале хиларе, уж бусалба хиларе. ХӀана аьлча керастал даь дац цар. ШоллагӀа болаш бола никъ ба, из кертегӀа болаш бола никъ ба, уж иман дилла хиннаб, керастал яхаш дола хӀама чуэтта дац царна. المسلك الثاني أنهما لم يثبت عنهما شرك بل كانا على الحنيفية دين جدهما إبراهيم عليه السلام كما كان على ذلك طائفة من العرب كزيد بن عمرو بن نفيل وورقة بن نوفل وغيرهما. ШоллагӀа вӀалла керастал даь хиннабац уж, ИбрахӀим-пайхамаро хьадахьаш дола цӀена дин дахьаш хьабаьхкачарех ба берригаш пайхамарий дай. Къаьстта пайхамара да-нана. Цу заман чухь дуккха наха бовза а бовзаш, истори тӀа Ӏоязбе а латташ болаш ба уж пайхамара заман чухь, пайхамар валехь, Варакъат ибн Навфал, Ӏамр ибн Нуфайл яхаш дуккха нах из дин дахьа-дахьаш хьабоагӀаш хиннаб, а кхар дай хӀаьта ма хиннабий тӀаккха. Ӏабдул-МутӀалиб иштта хиннарг хадда хьаховш да, цо дийцача къамаьлах хьаховш да. ТӀаккха цу балха дуккха далилаш да. Царна юкъера эггара хьалхара далил да: الذي يراك حين تقوم وتقلبك في الساجدين. АллахӀа цаӀ веш, АллахӀа ламаз деш, АллахӀа сужуде латташ болаш бола дай бовкъамашкара, наьна керамашка Ӏочу а воахаш, Адама хана денз царна хьо хьавоалаваьв Дала. Йоах цо, Адама хана денз царна хьо хьавоалаваьв Дала. وتقلبك في الساجدين, йоах царех. ТӀаккха пайхамара къамаьл доагӀа цох, صلى الله عليه وسلم: لم أزل أنقل من أصلاب الطاهرين إلى أرحام الطاهرات. ЦӀена даь бовкъамашкара цӀена наьна керамашка хьа, аьннад цох пайхамаро цу аята чу. А кераста нахах фу йоах Дала? إنما المشركون نجس. А кераста нах бӀеха хӀамаш я, йоах Дала. А кхарех цӀена аьннад. ТӀаккха пайхамара хьадис цу хӀаман тӀадоагӀарг хьаховш хул вайна. Цул тӀехьагӀа имам Разичо тафсира чу боккха болх баьб цох. Цо Ӏодийца долаш дола къамаьлах из пайхамара даи нанеи ялсмале дахарга хьаховш да вайна из, йоах. «Асрару танзил» яхаш долаш дола жайна чу. Цу чу йоах имам Разичо, ер аят хьадувцача метташка: قيل, йоах, أن آزر لم يكن والد إبراهيم بل كان عمه، واحتجوا عليه بوجوه منها أن آباء الأنبياء ما كانوا كفارا، ويدل عليه وجوه منها قوله تعالى: الذي يراك حين تقوم وتقلبك في الساجدين. ИбрахӀим, из Азар ИбрахӀима да хиннав, даь-воша хиннав яхаш дола ши хаттар эттад. ИбрахӀима даь-воша хиннав из, йоах Ӏаламнаха, цхьаболчар вокхар да хиннав, йоах. А даь-воша хиннав яхачар наькъаш да хӀанз Ӏодийца долаш дола ер никъ ба, хӀана аьлча цӀена даь бовкъамашкара цӀена наьна керамашка хьа аьннад. ТӀаккха тхьовра Ӏодийца долаш дола хьадис да, тӀаккха цох: فوجب ألا يكون أحد من أجداده مشركا. ТӀаккха цу къамаьло соцаду, цу къамаьло соцаду пайхамара даьшта юкъера цхьа да кераста хинна ца хилар, йоах Разичо. ТӀаккха йоах СуютӀичо, хьажал, Азар ИбрахӀима даь-воша хиннав, ИбрахӀима да бусалба волаш дӀакхелхав, аьннар имам Рази ва, йоах. وناهيك، وهذا كلام الإمام فخر الدين بحروفه، وناهيك به إمامة وجلالة، فإنه إمام أهل السنة في الجماعة في زمانه، والقائم بالرد على فرق المبتدعة في وقته، وهو العالم المبعوث على رأس المئة السادسة ليجدد لهذه الأمة أمر دينها. А имам Разичо из хьааьлча, кхы цхьаккха бух ца хилча кхоачам бар хьона, йоах СуютӀичо. ХӀана? ЯлхлагӀа долаш дола бӀаьшера керте вайта волаш вола имам ва из, Дала дина болх кердабаккха пайхамаро ма аллара. Ахьлу сунна мел болаш болча Ӏаламнаьха имам волаш лаьтта а лаьтта, бидӀат леладеш мел йолаш йола тоабанех юкъ кагъеш лаьтта имам ва из. Цо хьааьлча кхоачам ба хьона из, кхы цхьаккха далил ца хилча, йоах укхо. Но амма бакъда сога ши далил да кхы а, йоах СуютӀичо, цар белгалдаь а доацаш, берригаш пайхамарий дай бусалба хинна хилар хьахайташ. دلت على أن كل أصل من أصول رسول الله من آدم إلى أبيه عبد الله فهو من خير أهل قرنه وأفضلهم. Цхьа далил да, Адама хана денз царна ӀобоагӀаш мел болаш бола пайхамара дай цу заман чухь лаьттан букъа тӀа мел болча нахал дика хиннаб. Цу заман чухь лаьттан букъа тӀа мел болча нахал дика хиннаб. ТӀаккха далил малагӀа да? Далил пайхамара хьадис да, имам Бухарес дийца, Аба ХӀурайрата йоах: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: بعثت من خير قرون بني آدم قرنا فقرنا حتى بعثت من القرن الذي كنت فيه. Дала Адама хана денз царна эггара дикагӀа болаш бола даьшкара, эггара дикагӀа болаш бола ноаношка хьачувоалаш Ӏовайтав со, со Ӏоваллалца. Ер Бухари, Муслима хьадис да. «ما افترق الناس فرقتين إلا جعلني الله في خيرهما، فأخرجت من بين أبوي، فلم يصبني شيء من عهد الجاهلية، وخرجت من نكاح ولم أخرج من سفاح من لدن آدم حتى انتهيت إلى أبي وأمي، فأنا خيركم نفسا وخيركم أبا». ТӀаккха йоах пайхамара, صلى الله عليه وسلم: Адама хана денз царна хьа цхьа да-нана вӀашагӀ ма кхийттад, цу заман чухь эггара дикагӀа болаш бола да-нана, ший да-нана долаш, ше Ӏоваллалца цӀаккха а кераста наьха хӀама чуэтта дац шийна. Маьха наькъа тӀехьа Ӏоваь ва ше, аьнна. Укх наькъа тӀехьа цхьаькха хьадис доагӀа: «لم يزل الله ينقلني من الأصلاب الطيبة إلى الأرحام الطاهرة مصفى مهذبا لا تنشعب شعبتان إلا كنت في خيرهما». Адама хана денз царна хьа цӀена даь бокъамашкара, цӀена наьна керамашка воаллаш хьавайтав со ше. Ши да-нана вӀашагӀ ма кхийттад, цу заман чухь эггара дикагӀа бараш болаш мара, аьнна, 15 хьадис доагӀа пайхамарий дай эггара дикагӀа хинна хилара хӀара заман чухь. Из цаӀ дӀадаьлар вай. Цхьа далил из да тӀаккха. Пайхамарий дай эггара дикагӀа хилар сацарий вайна? Сацар, хаьдда. ШоллагӀа далил доагӀа: «أن الأحاديث والآثار دلت على أنه لم تخل الأرض من عهد نوح أو آدم إلى بعثة النبي صلى الله عليه وسلم، ثم إلى أن تقوم الساعة من ناس على الفطرة يعبدون الله ويوحدونه ويصلون له، وبهم تحفظ الأرض، ولولاهم لهلكت الأرض ومن عليها». Пайхамара да-нана хӀара заман чухь эггара дезагӀа болаш хинна хилара ворхӀ хьадис доагӀа сахьихь долаш. Царна юкъера Бухари, Муслима хьадисаш долаш. Адама хана денз царна хьа къематди даллалца дӀа а, лаьттан букъа тӀа Ӏибадат деш, ламаз деш, цӀенача нахах ворхӀ саг воацаш зама енаяц. Цига а хьадисаш доагӀа, ийс хьадис доаладаьд укхо СуютӀичо. Царна юкъера хьадис да цхьаъ, Ӏали ибн Аби ТӀалиба йоах, аьнна, Ӏабдурраззакъ яхаш воккха имам ва, имам Бухарел, Муслимел хьалха хинна а хинна, «Ал-Мусаннаф ли Ӏабдурраззакъ» яхар Ӏалам наха довзаш да из жай. Цу чу цо хьадоаладаьд: «عن معمر عن ابن جريج قال قال ابن المسيب قال علي بن أبي طالب». Хьажал, цӀена никъ ба ер. МуӀаммари, Ибн Журайджи, Ибн Мусаййиби эггара тешаме болаш бола имамаш ба. ТӀаккха Ӏали ибн Аби ТӀалиба хьатӀакхаччалца къамаьл цӀена да. Имам Бухари, Муслима дийца долаш дола дарже къамаьл оал укх наха. Ӏали ибн Аби ТӀалиба, турпал Ӏела, йоах, Даьла раьза хилва цунна: «لم يزل على وجه الدهر في الأرض سبعة مسلمون فصاعدا، فلولا ذلك هلكت الأرض ومن عليها». Адама хана денз царна хьа, Дала халкъ хьакхеллача хьа, укх лаьттан букъа тӀа ворхӀ саг воацаш зама енаяц, бусалба болаш, ворхӀанел дукхагӀа болаш хиннаб, уж бецаре-м лаьтта хьакӀалтӀадаьнна хургдар. «هذا إسناد صحيح على شرط الشيخين», йоах СуютӀичо, къамаьл да ер. Имам Бухари, имам Муслима Ӏооттаяь условеш теркал яь цӀена къамаьл да ер. ТӀаккха турпал Ӏела асхьаб ва, турпал Ӏела асхьабо цу тайпара къамаьл дича, пайхамара хьааьлча мара де йиш йоаца къамаьл хилара уммата барт тайна ба. ТӀаккха Даьла Элчано йоах аьнна цо хьааьнна деце, Даьла Элчано йоах яхаш дола маӀан да цун. ТӀаккха укхаза хьадоалаш дар фуд вайна тӀаккха? Ер ши къамаьл вай вӀашагӀкхеттача, йоах укхо, СуютӀичо: «وإذا قارنت بين هاتين المقدمتين أنتج منهما قطعا أن آباء النبي صلى الله عليه وسلم لم يكن فيهم مشرك». Ер ши къамаьл вай хьавӀашагӀкхеттача хьахов вайна пайхамара даьшта юкъера цхьа да Адама хьатӀакхаччалца кераста хинна воацилга. Сенна? Мишта? МалагӀа основать ца даь? Хьалхара основа соцадар вай пайхамара дай эггара дика хиннарг. ШоллагӀчо соцадар вайна ворхӀ бусалба саг воацаш лаьтта дена доацилга. ТӀаккха: «فإن كان الناس الذي هم على الفطرة هم إياهم فهو المدعى». Нагахьа санна уж ворхӀ бусалба саг пайхамара дай хиннаб царна юкъе оале, чакхдаьлар-кх из вопрос. Цхьаккха разногласие яц укхаза тӀаккха. Уж ворхӀ бусалба саг пайхамара дай хиннаб, пайхамара даьшта юкъера цхьа да кераста хинна вац аьлар вай цу шиннех. А уж-м пайхамара дай боацаш кхыбараш хинна хила йиш йолаш ба, акхар даьшта юкъе-м керастал чуэтта хила йиш я, аьлар-кх Ӏа масала. «فإن كانوا غيرهم وهم على الشرك لزم أحد أمرين». Шин балхах цхьа болх яхаш хул хьо тӀаккха. «إما أن يكون المشرك خيرا من المسلم وهو باطل بالإجماع». Ӏа йоах тӀаккха: кераста саг бусалба сагал дикагӀа хила йиш я. А кераста саг бусалба сагал дикагӀа хила йиш йоацилга Къуръано, суннато хаьдда хьааьнна уммата барт тайнаб: «المشركون، إنما المشركون نجس». Кераста нах во нахах бӀеха нах ба, йоах Дала. وإن الشرك لظلم عظيم, керастал эггара доккха дола во да, йоах Дала. Ну, понятно, хорошо. А фу, малагӀа я из проблема? Проблема яр вай, хадда хьадисаш, Бухари, Муслима хьадис юкъе долаш, хьадисо соцадаьдар, пайхамара дай хӀара заман чухь эггара дикагӀа хиннарг. ТӀаккха цу бусалба нахал дикагӀа хул яха маӀан хьадоалар цун. Цу бусалба нахал дикагӀа хул яха маӀан хьадоалар цун. Из хила йиш йолаш дац. ТӀаккха фу хул вайна, йоах СуютӀичо? فوجب قطعا, хадда из решени я соц вай, أن لا يكون فيهم مشرك. Кераста саг яхаш дола хӀама пайхамара даи нанеи юкъе цхьа кераста хинна вац. Сенна? ليكونوا من خير أهل الأرض كل في قرنه. ХӀара вар, хӀара вар, ший-ший заман чухь эггара дикагӀа вола къонах, эггара дикагӀа йола кхалсаг да яхар сацандаь, кераста саг бусалба сагал мугӀа воларг хадда сацандаь, ворхӀ бусалба саг воацаш лаьттан тӀа цхьа зама енна йоацарг хадда сацандаь, из дикагӀа болаш бола къонахий, уж ба уж бусалба нах тӀаккха, уж ворхӀ бусалба саг пайхамара даьшта юкъера дай болаш, уж юкъе болчарех хиннаб. ТӀаккха цудухьа цу къамаьло соцаду вайна пайхамара даи ноанои бусалба хинна хилар. Даьла Элчан нана Ӏовале дӀакхалхав, цун да Ӏабдуллахь. 20 шу даланза зӀамсаг волаш. А цун нана Амината ший леча хана хьадийца долаш дола къамаьл кхоачаш ма бий, из явно бусалба хинна хилара. Цо хӀама аьннадий, малейк бӀаргадайра шийна, гӀанахьа хулийла со, ма хулийла из. Хьо берах хиннай хьона укх дерригача Ӏаламан пайхамар хинна хьаван везаш вола кӀаьнк. فسميه محمدا, Мухьаммад аьле цӀи тиллалахь цох, Ӏа алалахь: أعيذه بالواحد الأحد من كل شر حاسد. ЦаӀ мара воацаш вола, кхоллама тара воацаш, новкъост воацаш, цаӀ мара воацаш вола АллахӀаца лораву аз из. Из дӀа ма аьннадий цо багах цун цӀи туллаш хана. А кхы доккхагӀа долаш дола тавхьид малагӀа дар да? ЦаӀ. ШоллагӀа? ШоллагӀа ший леча хана цу кӀаьнкага цо дӀадийца долаш дола къамаьл: إن صح ما أبصرت في المنام فأنت مبعوث إلى الأنام. Сона гӀанахьа бӀаргадайна долаш дола къамаьл бакъдале, халкъанга вайта пайхамар ва хьо Дала. Даьла воларга, пайхамар воларга, ший кӀаьнк хургва яхача хӀаман сатувсарга, ла илахӀа иллаллахӀ цо хьаяхарга долаш ма дий. ТӀаккха уж хӀамаш кхоачаш ма бий цун да-нана бусалба хилара. КхоалагӀа никъ ма боагӀий цига, кхы а дуккха къамаьлаш хьа а дийца Ӏаламнаха, кхы а къаьстта пайхамара да-нана хьадийнде, кхы а иман диллад дополнительно. Мишта? Укхун асхьабех хургболаш кхы а явно бусалба болашехь, бехк дукха боаццашехь, яхаш дола из къамаьл доагӀа. Дуккхача Ӏаламнаха хьатахка-тахка, хила йиш йолчарех долаш, хиннад аьнна вай теша йиш йолчарех долаш. Ну, из основани эшаш дац вайна из кӀалхарбаьннаб хила яха дешачоа. Деллахь, шин пайхамара юкъе хинна болаш бола нах ба уж, царна Ӏазап лургдац яхар эшаш дац вайна, хӀанз вай Ӏайийца йолча маслак яр. Хаьдда долаш дола хьадисаш соцадар, Адам хана денз Ӏа мел боагӀаш бола пайхамарий дай эггара дикагӀа къонахий боларг лаьттан букъ тӀа. Хаьдда долаш дола къамаьлаш совцадар, ворхӀ бусалба саг воацаш лаьттан тӀа зама енна йоацарг. Хаьдда долаш дола къамаьлаш да цхьаькха, кераста нах бусалба нахал мугӀа боларг. ТӀаккха ераш кераста хинна баларе, дикагӀа ба бусалба нахал яхаш дола маӀан соцар, хаьдда цох хьахов вайна, уж ворхӀ саг пайхамара даьшта юкъера да юкъе воацаш хинна боацарг, тӀаккха цох хьахайра вайна Адам хана денз царна Ӏа мел баьхка болаш бола пайхамарий дай бусалба хиннарг. АллахӀа товфикъ лолда вайна, Дала нийсдолда вай. Боккъал къаьстта васкет дар са бусалба нахага. Къаьстта ашӀарият болаш бола, ахӀлу суннах болаш бола нахага. Къаьстта диъ мазхӀабах башаш болаш бола нахага. Къаьстта тӀарикъатах бохкаш болаш бола нахага. Къаьстта Илисха-Юртара Хьажий мурдех да тхо яхаш болча нахага. Боккъал из къамаьл оаш ца дар. Боккъал из къамаьл оаш ца дар. Пайхамара да-нана бусалба хинна деце, малув из бусалба вар тӀаккха? Фу дувц оаш? Пайхамара даи нанеи кӀалхардаьнна деце, малув из кӀалхарваргвар цу махьшаре тӀаккха? Уйла е цу хӀаман. АллахӀа товфикъ лолда вайна, Дала нийсдолда вай. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. وبركاته. وبركاته.